Bienvenidos a un video más de Revolution Channel. Este video más que nada consiste en brindarles una serie de sonidos para aquellas personas que hacen intro. Más que nada son efectos de sonidos, por ejemplo efecto de balas, de puertas que se mueven, o de repente sonidos de vientos o de árboles, o incluso de animales. Les voy a dejar unos links en la descripción del video, el cual consiste en 4 paquetes y 4 links de descarga. Cada link de descarga es un paquete. Lo único que tenemos que hacer es copiar el link y pegarlo. Pues esperamos unos segundos. Y descargamos el paquete. Y comenzamos a hacer nuestra descarga. Lo guardamos. Y así seguimos descargando los demás paquetes. Abrimos los paquetes, lo pasamos a nuestro computador. Y vemos los paquetes. Acá está la lista. Si ustedes desean ver las listas, van a ver impacto de balas, todos los tienen, física, cristal roto, van a ver que tenemos muchos. También hay de vientos, de puertas, cristal, pasos, vehículos, otros, y así. Cada paquete está separado por sección y por tipo. A ver, acá tienen más. Prácticamente son más de 2000 sonidos. Bueno, espero que les haya gustado este video, suscríbanse al canal y los veré en otro video de Revolution Channel.